Rohingya Muslim TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Mojlise Curar murubbi sáb, bála asó né? Alhamdulillah, aram así. Fura Ruáingaré ekkán aziya hotá hoitó mone hoódde, onorá fúinno, fúnile hámaka fáida táiba. Kiyá hotá iín añára hoói fari dé, kiyólla hoói faro né? Koumor dorot asé dé yíanolla, ar kessú nái añáráttu. Bana koumor dorot tán asé dé tolla hotágin neele dé. Abdur Rocid ze tarikor mazé koumoré bácon diyé, Abdur Rocid báconottú buzí faijjí dé, Ruáinga koum ibáre, ibár uore aró motta azab aiyér, en hoiyóre beci hoóilam. Mesal eilla dua dilam. Jahaliyote oula zettót hoiyé, sáni uggúa hámaka aibór asé. Te añárar uore zettót furafuri Borma sorkare ebbere jenosaid gorí neelai diyé, te añára ki óigilam bái? Báca manúic óigiyói. Te añárar uore aró asé. Hotodin táibo? Zetodin añárar hók loi añára, añárar maincé añárar uore hókumot gorí no fare, etodin táibo. Toi dhoóñr dhoóñr azab hodin aibó de asé. Mani en hoilam, onorá to refugee kempot cádi biya gorór, ói gorór. Hoto dhoilla gorí gorór, ín onorá behétor zano refugee kempot. Édin malik keén goríba, ín furat di félaibo, Bangladecor gái sáf goillá félaibo. Zendilla aiccó, lenda endilla za foribó, en hoilam. Kintu honikka no manibo, kintu añí no mainnum, hoiddé asá. Kintu hom az hom no mainnum de asá, ehtiyat to gora foribo. Begar zorurot beci, beci to gora, no gora foribo. Mone goro gari solaito mone gore no sola foribo. Kiya? Zorurot tán goro na. En hoiddé. Cádi biya zin soler re, Islami cádi biya ekkán asé né sosai? Zuri bócot uddá morotfuare bóle zure diya, bek bóri, hañsara abbar diya fore. 10,000, 20,000 tiañ lefela. Zutto zade manúic zaibo de 100 en hoó bóle zade 10 zon, 100 tiañ lefela. Hárin dóggoi, hoitó yián saidde. Zero point hoó de yíanoré hoilla gorí fuijjé, onorá dekódde no, refugee kempot asó de manúic une. Ói né, ói. Ar onorá yiáno zano de, 25 August farailóti, ói bekkúne hoódde, bekkúne mane hodún maincé hoódde re, ARSA ye zulum goijjé. 25 August farailóti ar zero point fuijjé lóti, ARSA r zulum bec óiye né, Ruáinga koumor tabbir zulum bec óiye, oinno faáthor zulum bec óiye, tuáñra uggúa andar lago sai. Ói gari solai de, manúic íba fore, kiyá soladde fore de. Uitará zettó Ruáinga koumolla ARSA hoóde bái ham goijjé, kessú kessú manúic ere gorí zulum goijjé de yián sóiyi. Noói de noó. Zeilla niki óri Abu Anas naibi zimmadar accíl, íbare gumra kempot diyé. Te íba to zulum kor. Te íba Ataullah ore zongolot sar, íba ere sar. Te íba zodi order gore de óile, "Ói commander, tui taré cúndor maiyafua biya gor goijjó na." Gorí félaiye. Te éilla hóraf gorí diyé né, zulum gorí diyé né. Te ítar zettót yíanor sáza diyé, íte koumoré uá zali féladde tuáñra no dekór né kiyá? Refugee kempor maincóre hoódde, no dekódde né? Tablet hon hone besidde tuáñra no dekódde né ki? Dekódde no né? Kintu ínottú rukíbolla duniyaye goríbo din fore. Zulum to tuáñr ói zaiboi. Zeilla 25 Augustor mazé aijja 70, 72 bosór añáráre zulum gorédde Mog Bormaye, koum añára uggúa mili tabbe nosol duna sune. Tuáñrar kes soledde eto bosór baade ya. Te yíanor faisala aite aite mi ollain ti ollain insáf gorí mori no zaiboi? Naki no zaiboi? Ín insáf aiyé de fore. Te yíayo, Abu Anas, Suaib, Muaib zun asé, une tuáñrare engorí zulum gorédde, tuáñra to dekór, manúic un dekíyoriyó tuáñra action tuáñra no loódde óile. Tuáñrar eccán tuáñra noloódde óile, duniyaye gorí dibou, saái tákiba hoilé, ziri fuaindor nan tuáñrare yó zali nofélaibou? Noki nofélaibou? Moloi Cóbbir zibá tara naga, íte edin dari tari loi hotágan hoiyé dé óiye né. Hoóde ziri fuainor pablik neeli zogói táile mori zaibagói. Íte hoódde. Íte moloi né, ítare moloi hoó zaibou né? Eé? Tuáñra neeli zaile zogói, noóile mori zaibagói bóle. Koumoré hétab gorédde. Toi endila uluma zodi añárar bútor táke dé óile, haçahaçi maramari bondó óibo né? Noóibo. Toi endila zedún tonzim asé, únor zulúm loi tuáñra zebá dóri óri, difai gorí óri, Bangladecót aiccó íbalai andaz lago sai. Zulúmkur honna honna nize nize báfi só sai. Tui nize nize báfi saile, ar ARSA ye hátgana hosúri ói ARSA r maincóttu Abu Anas cátara goille dé tolla. Tui manúic uggúa tará hosúriyan lot sairi neelai diyé, ói tarare sáza diyé. Tui ya íta edin zulúm goijjé din foórai félai abar ítare loi boçúk goródde ni. Foóilla ARSA ye ttu zulúm óiye en hoiyó dé no né. ARSA ye añáráre zulúm gorér, en hoiyó dé no né. En hoiyó dé óile zulúm zar duara óiye ítare tui tonzimottú sáza di neelai diyé ítarare. Iya ítara abar tuáñra rifuzi kemfor mazé zulúm goríye gom ói giyé dé ni boçúk boi faredde. Sual gorídde pablikottú. Zulúm goríya zibá asé íba gom ói giyé dé né? Rifuzi kemfot boçúk gorí faredde. Ítare boçúk goríbar fáñti fáñti tuáñrattú mari féla no foittó né? Kiyá ítar duara azab ín bekkín aiyér dé? Ítar duara azab ín bekkín aiyér dé óile ítare zoróttu fúrai dile azab ín oñsi gil goi dé no né? Boddákka ziyán asé yían oñsi gil goi dé no né? Cóñço moñço Malaysia zar, ikká zar, ukká zar, ezzone ezzone hátgana gorér din no táibo ki, kintu koum uggúa eto dec táile to táke. Yá dec nái de maincór to hoilla táibo. Yá dhairek ekku ar hodin baca baindé din ekku tuloti fai dóri nara boijjalor talot oin diye fone ekku ar furi felodde tuáñra dekódde no né. Ekku ar furedde. Toi íinoré zoróttu añáre diya foribo ki no foribo? Toi tui aicó rifuzi kemfot zodi tará boçúk gorí farer hoilé, toi tuáñra furai no oñsi fariba né? Ar tuáñra báfi só, eto bosór óiye dé, ar uzu hoóde tonzim íba, honódin Arkanor uzu sukká fagai saille, ekká nizoré nize uggúa báfi só na, ar zonoré hosúri didde, báfi óri didde. Tuáñra uggúa báfi só sai, suk hári óri uggúa tuáñra suk fagai saille. Hítara edin na óre na tat gai óri wa, añáráre maijjé na, añára hoóde bodola loiyum. Bodola mokoddamar mazé luwa foittó dé re. Ziri fuaine sair fañs cót manúic asé dé, unor gór gura bura bekkún furat diyóri bodola lodde niki? Ín niki bodola? Te ebar buzí só goi sai. Íne tuáñrar bodola loi dibo né? Ói tebelot besór, bessá na, homossom zulum man no gossá na. Zulum gorédde óile bodoli zagói sá na, etón to boiccós. Yá agagura zali dedde óile bodoli óri tar dahái dese na. Ói, ói, zulum goijjó, tui tebelot boiccós. Tebelot tui boiccós de, tui to basi no faros, toré de fáñti furat di felar de no né. Tui toré de fáñti furat di felar de óile, Abu Anas ziyót boçúk boiccé, dahái de na, li zaiyóri. Hon górot gelle dahái diyóri haçi dese na, tui dese na di. No dór de óile, uitaré gomma dahái dibar fáñti, tui tebelot boiccós de, tui de furi zaibi ki, zir fanit bekkún furi felaiyé. E kiyale buzá foredde, koumottú bodola foribo. Tuáñra bodolor rifuzi kemfor gún bodoli, ói tebelot febelot beiccó, beiccó de une, ehón tuáñre tuñí basaibólla, dhoóñr dhoóñr gerak zun asé unoré mari di felo. Zilla, Monnua, Nobi Sinna, dhoóñr dhoóñr gerak no nin, ar uggúa honnúa, Abu Anisha, Shuaibba, tar baade Inisha yére giyé hoór, Inisha loi to no faiba, ite to ore táke, refor fáñti táke Inisha, kiyá? Refor mazé ARSA r Rohingyar fuain dhoóñr dhoóñr gún refot. Etolla refe beci zulum gorér de añáráre. Etolla Inishar hotá fúne de. Agor átiyar un dahái di diyóre ítara ful barái beci uoror tokkat giyói. Etolla Inishar lon no faiba. Inishare Allattú mari fela foribo. Rohingyaye mari fela lon no faiba Inishare. Kiyá? rep zun asé, dhoóñr dhoóñr, bekkún ARSO Ruáingar fuain. Hé kiyólla inicca lor no faiba. Inicca baade bakigún bekkún tuáñra rifuzi kempot asó dún hótom gorí faro né só, no faro de óile zero furat defón diba, noóile saiyó na, yían yad raikkó. Zero point zeilla furi félaiye, fottí kemp óinla furibó. Tuáñra foóilla faraiyó diya hoiyá, noóile saiyó. Yían monot raikkó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.